Tallinna vanalinnas Toompeale jõudnud, siin on suveniirid kõik nagu alati ikka suvel on ja siis seda putkat ei ole siin, aga siin siis näeme ilusat vaadet Tallinnale. Noh, jah, siin proportsioonid on natuke väljas, aga kaamerast lihtsalt tunduvad, et mäed on tegelikult suured, aga see on lihtsalt puhas Tallinn. Kui siin järgida nüüd paremat poolt, siis me näeme, siin on tead Kopli. See tagapool natuke, ma võin sisse zoomida, seal paistab Lasnamäe, vaat seal, nii, mis siin kaugemal veel asub? Seal tagapool, vaat zoomi sinna taha, need, kus need puud on, seal Mustamägi eile lammutati maha, et paar maja ja alles veel. Vaat siin on kesklinn. Ja siin on siis CS Itali. See peaks olema counterterroristide spawn. Need hostaged tulevad ise. Ütleme, et siin on siis nagu kõik koos. Oleme tegelikult ikkagi Rooma jõudnud nüüd ja midagi tea ei ole. Põhimõtteliselt, et me kõndisime mööda tänavat, siis mul oli üks poolik Lipton, siis see noormees seal, väike gangster, või ta on naine vist, jah, ois ta on naine üldse, ma ei märganud seda. Tuli küsima juua minu käest, andsime talle siis selle pooliku Liptoni ja see väike laps seal tuli küsima vist raha, ma täpselt ei saanud aru, siis ma räuskasin talle eesti keeles, et mul ei ole midagi, et ma ei saa midagi. Ja siis tuimalt lihtsalt löödi mind selga. Et ma ei tea, mis tava siin on, et nagu jah. Ma võin ka rääkida sellest, see oli ikka väga huvitav sündmus, et ei oleks osanud arvata. Tegime hea teo, andsime juua talle, tuli kallale, on värd jätta. Ja nagu põhimõtteliselt võib öelda niimoodi, et see Lipton lihtsalt, kui ma selja taha vaatasin, siis oli juba läbi. Lõpuks hakkas sadama. Lõpuks ilmateade hakkas tööle. See lihtsalt nagu, kui ilmateade ütleb, et tuleb vihma, siis peab tulema terve päev vihm, mitte et tuleb on ju mingi, mis kell praegu on. Kell 4 tuleb alles vihma, mida? Vaadake seda, mis ei ole enam. Mingi asi kukkus mulle puu otsast pähe. Mis asi see on? Lihapallid. No jah. Eile tapsime sea ja täna lendab pekki taevast alla. No jah, me tapsime muidu eile sea ära. 10 minutit lihtsalt hägises ja ruigas. Lõpus ta ütles, et aitab ka, lase nuga alla mu kurgus. Loom kohanes ära, nüüd toimib, elab. Ei, elab. Loom elab. Loom elab meie mõttes edasi. Ta oli meile kallis ja nime ei jõudnud veel panna. Nii kallis oli, et keegi ei jõudnudki nägema, kuidas ta suri. Uni oli natuke kallim. Sellel ei ole mitte midagi tegemist selle eelmise päevaga. Ei, me öösel vaikselt magasime ja ootasime sea tappu. Aga hommikul ikkagi suutsime selle umbes 1,5 tundi maha magada, et kell 7 pidi algama sea tappa, aga me ärkasime kell 8:30, nii et ei ole hullu. See on Kaarel Kõvatu jalgratas maratonil, rattaklubi Varstu Vändad. Kett on natuke pingutamata, aga see käib kõik võistluse käigus. Tagarehviga on ka mingid probleeme, aga ei ole hullu. Vihma just sadas, aga lilli peab ikka kastma. Raed tuleb. Vihm on hea, aga mitte nii palju. Tuled siin vaikselt ilusasse kohta sööma, on ju, kõik on jumala normaalne, on ju. Ja siis väike kutsa siin päevitab. Turistifoto. Olge paigal. Passipilt või? Oota, mul ei toimi see. Mingi jama on. See ei taha toimida. Riidud on alles, see kodanik ise on lambist nahku tõmmanud.
Margo, kuule, kas sa teadsid seda fakti, et siin pasunat ei tohi mängida? Ma olen taksos. Taksi! Kuna Dacial siis pidurit ei toimi, siis omanik annab ühte kivi kaasas endaga. Tegelikult oli fakti viga, et iga ratta all on tõesti kivi. Oleme siin enda alas on ju, ja siis siin kõrval on ju näha ei ole, aga siin on üks kuusehekk. Kuusehekki taga on paaris istuvad mehed ja põhimõtteliselt on niimoodi, et ükskõik mida me siin ütleme, nii nad ütlevad kohe järgi. Noh, proovime siis. Hello, my name is Borat. Borat. I'm from Kazakhstan. Yeah. Ja käimas on ajaloomats ühel pool Francesco Hispaaniast ja teisel pool Lucia, samuti Hispaaniast. Ja kes võidab ja millise lükkega see mäng algab. Mäng algas väga huvitavalt. Mõlemad etturid on ette liigutatud. Mida arvad sina, Margo? Ja, et kommenteeriks ka kommentaatori, et mina olen Margo ja siin minu kõrval istub väga kuulus kommentaator ja väga võimas sõnasepp Pait Petai. Ja nüüd me lihtsalt vaatame, kuidas see mäng edeneb. Ja vaatame, et Francesco tegi ka teise lükke, mis on ka väga võimas. Kuna mina ei tea sellest mängust mitte midagi, aga ma ikkagi arvan, et see on väga võimas lüke, sest et see on ikkagi ju vasakult 5 nupp. Ja väga huvitav käik on siit tulnud. Esimene nupp, mis ei ole ettur, on liigutatud ja ratsu on väga toodud ette siit etturitest. Tead, kas see on nüüd võitev lüke? Ja tuli esimene ja tuli. Ja Oda võttis etturi. Ja esimene nupp on laualt see lahkunud. vist võis olla täitsa lükkav faktor siin. Ja rahulikult süüakse krõpsu. Krõps on põhiline. Hästi rahulikult ollakse, vaadatakse üksteisele silma nagu pruutpaar ikka vaatab. Ja nüüd on, kas võtta ära ettur ja jääda ilma Odast või taanduda. Mina näiteks ei tea sellest mängust mitte midagi, aga nad kindlasti võidavad. Nad kindlasti võidavad. Ja Francesco mängib väga kaitsvalt. Hoiab enda Oda. See mäng on veel, kõik on täitsa olemas. Kõik on veel võimalik, võeti rahulikult võtte tagasi. Ja siiski mustad nupud liiguvad ka väga kaitsvalt ja samuti valge. Francesco ikkagi natuke kardab, sest et naiste võim jääb ikka alati peale. Ja siit tõmmatakse lihtsalt rindelt praegu tagasi, tõmmatakse tagalasse, vaadatakse, kuidas mäng edeneb ja siis võib-olla hakatakse ka meeste sugu edasi arendama. Ja vot see oli väga huvitav lükke oli praegu ja ratsu ründab ja tuleb täitsa ääre pealt niimoodi, tead. Ja ei, see on huvitav, kas nüüd tuleb esimene suur kaotus. Mida teha? Ja tuleb lüke, kui kaugele. Ja nüüd ta proovib, kas ta avanes etturiga. Kas jõutakse üle? Väga ründav, väga agressiivne ja füüsiline mäng on praegu. See on väga kontroversiaalne, seda ei oska nagu öelda, kas see lüke tasub ära ennast. Ükski mängija pool pole veel üle keskpiiri jõudnud. Ja raamatukogu pidaja ütleb, et me peame vaikselt olema. Seda ei saa jätta. Ja see mäng lihtsalt nõuab sellist kriitikat ja sellist meeleolu ja siukest melu. Siin peaks praegu olema terves saalides rahvast, kes lihtsalt lõugab jumala seosetud möla lihtsalt. Ja keegi pole jõudnud üle keskjoone, ehk siis praegu pole veel mitte midagi otsustav, kuigi üks nupp on juba võetud ja nad lihtsalt ootavad, et me jääksime vait, aga me lihtsalt ei jää vait. See oli siis Malekaamera 2015 ja tänaseks lõpetame. Aitäh vaatamast!